Mess Mega wangangnabada chekhilu ikaiba nangu haiba lei wakhal nungaigani lam chatpa kanaba phangani seldi chatgani haisinglabadi sading hanthagani pakhang leisabi nungaiba oiragani thongni polam lei angoba breeze afaba numit oiragani lan saukhat kadaba leire chekhindrabadi aremba taragani achobana sanaba satlabadi kanaba soidana phanglagani pakhang leisabi afaba oi miwa lawanu thongni polam lei angoba mithun wakhal charang naragani lam chatpa chekhilu asok apanna punduna chatli miga loinaba haitrabadi yeknaba hengani yanaba loinabana yaifaba oiragani pakhang leisabi taningba mapau taba phanglagani thongni polam lei angoba karkat laibak phaba watli imung santi leite wakhal leitade pukning phathau tungda afaba leigani seldi laklabasu chatpana hengani mibu nolukna chatpana athoiba oigani pakhang leisabi nungsiba luna tawbiyu afaba oiragani thongni polam lei higo singha pukning haraurani yaifarani sel sanglani nungaiba pau tarani wahai amana aremba tagani poram yatpa hayu pumnamak maithiba ngamgani kainya yeknaba yami lam chatpa chekhilu naknabana mihauba matamni wahai amana pumnamak maithiba pigani imungda santi leigani ithak thongbana sangani pakhang leisabi nungsibana thajagani thongni polam lei angoba tula loina bana waroba leigani chekhilu imung manung tanaba thabak mai pakpa piri lamdagi nungaiba pau taragani nasana nai thengnaba phangjarani pakhang leisabi penthokpa haibana yaifarani thongni polam lei napu birsak asumana punamang mai pai haiduni hakchang nungairani imung manung santi leirani sel laklani poram hairabadi anoba thabak mai paklagani pakhang leisabi nungsibana waraurani thongni polam lei angoba dhanu angamba singna sanbirani anoba pot leiba yarani maithong maka lamlani penthokpa haibana pumnamak pharani mibu sumatpa ngamlani pakhang leisabi nungsiba uzarani thongni polam lei higo bakar sayetnaba thabak panglagani imung manung tanaba yaba matamni aruba thabakti panganu yengthiba lei lam chatpa mai pakani pakhang leisabi siba luna tawbiyu thongni polam lei higo umba ahalgi wa taba phagani asumba salu marup singna nungsibigani miyam tinba kanagani sel lakani nolukna chatlu min ngasisu ningba thonglani aningba pangba ngamlani mina salani rupnadi waroba kharadi leigani wangang chekhilu pakhang leisabi wahai amana pelhangani thongni polam lei angoba